Et si Leit, déi soen, mer bréichten net iwwert d'Renten ze diskutéieren. Dat kann ee maachen. Mee wann een net wëllt iwwert d'Renten diskutéieren, da muss een de Leit awer och de Courage hunn, de Leit d'Wourecht ze soen. Sécher ass, datt den d'Pensiounen am Abléck sécher sinn. Mer hunn 18 Milliarde Reserven an déi Reserve wäerten och nach an deenen nächste Jore weider klamme bis 25 Milliarden Euro. Mee wa mer an d'Zukunft kucken, maache mer dacks Pronosticken iwwert de wirtschaftleche Wuesstum, wéi vill Leit datt dobäikommen, wéi vill Aarbechtsplazen datt mer schafen. Dat si mar Estimatiounen, déi richtig oder si falsch. Mee eng Zuel ass richteg, an dat ass déi, wéi vill Leit an deenen nächste 40 Joer an d'Pensioun ginn. Dat wësse mer haut op de leschte genau, well dat sinn déi Leit, déi haut schaffen. Do kënne mer eis net ieren. Mir wësse genau, déi Leit, déi haut schaffen, wéi déi an den nächste 40 Joer an d'Pensioun ginn. A wenn déi an d'Pensioun ginn, da wësse mer och genau, wéi vill datt mer brauchen, fir déi Pensiounen ze bezuelen a wéi vill Leit datt mer mussen hunn, fir eben déi Sue eranzekréien, fir déi Pensiounen ze bezuelen. Haut hu mer 170.000 Fonctionnairen a mol 435.000, elo scho vill méi, hei ass vun 2015 sinn déi lescht Chifferen, mee et geet haut scho bal op 500.000 zou, Aktiver. Mir hunn also haut méi Aktiver, wéi mer brauchen. Duerfir maache mer en Iwwerschoss a mer hunn, mir hunn, mir hunn eng Milliard Rescht, déi mer op d'Reserve. Mee schonn am Joer 2030 hu mer 270.000 Aktiver, a fir dann d'Pensioun ze bezuelen, musse mer dann 270.000 Pensionnairen am Joer 2030, da musse mer 620.000 Aktiver hu fir déi Pensiounen ze bezuelen. 2045 hu mer 375.000 Pensionnairen am Land. Dat ass doudsécher, well déi schaffen haut schonn alleguer. A fir déi 375.000 Pensiounen ze bezuelen, musse mer 840.000 Aktiver hunn. An am Joer 2060 hu mer ronn 500.000 Pensionnairen, dat ass haut a 40 Joer, da sinn alleguer déi Pensionéiert, déi haut schaffen. An da brauche mer 1.100.000 Aktiver, fir déi Pensiounen ze bezuelen. Dat leet net. Wa mer näischt um System änneren, ass dat doten d'Evolutioun. Mir wësse genau, wéi vill Leit an d'Pensioun ginn. Mir wësse genau, wéi vill Leit datt mer brauchen, fir déi Pensioun ze bezuelen. Dann ass dat doten déi Evolutioun. Da froen ech, wien heibannen der Meenung ass, datt mer a 40 Joer mussen eng Millioun Aktiver am Land hunn. Ech schwätzen net vun der Populatioun, mä ech schwätzen nëmme vun deene Leit, déi schaffen. Ech mengen, jiddereen, deen objektiv ass, seet dann, dat wëlle mer net. A wann een dat net wëllt, a wann een dat doten net de kommende Generatioune wëllt hannerloossen, da muss ee bereet sinn, doriwwer ze diskutieren. Dann däerf näischt en Tabuthema sinn.